Wir lossen uch widder ablenken. Gegner? Nein. Isaacs Haus. Wer war der Isaac? Mutter Isaac, bist du daheim? Ja, der Isaac. Verschwinden Sie, wenn Sie keinen Ärger wollen. Ich kümmere mich nicht um An- und Verkauf für die Waffenschieber. Sprechen Sie mit dem Roboter in der Verkaufsbude bei der Fabrik. Hier draußen haben wir keine Bosse. Ich, die Büchsenmacher und die Wachen wissen alle, was wir zu tun haben. Es ist ein super Job, für die Waffenschieber zu arbeiten. Keiner wagt es, sich mit uns anzulegen. Schon seit 5 Jahren. Ich kümmere mich um die Versorgungsseite, Rohmaterialien und so. Auf keinen Fall. Alles innerhalb des Zauns ist Sperrzone. Und die Wachen hier haben einen strikten Schießbefehl. Viele der High-End-Waffen beruhen auf Vorkriegsplänen. Wenn die Konkurrenz die in die Hände bekäme, wäre das schlecht fürs Geschäft. Bis später. Die Hightech-Waffen, aha. Hat der was eigentlich, oder? Isaac, bin ich widder fort. Der wollt net an mich. Bei der faulige Kuh. Schmeckt die noch? Nicke. Geplünderte Karawane. Korkenschuh 70, Respekt. Und nicht mehr. Patronen. Die Flinte. Eine Kampfrüstung. Gewicht 25. Über 3000 wert. Was hat meine? Schutzwert 15. 15. Aber wenn die repariert is, nimm mit. Ein Plasmagewehr. Lego, den frissen mer zusammen. Whisky saufen mer. Also, bumm, das war gut. Hab ich e bissel was verdient. Also, wir müssen da oben. Ja, Gecko. Goldgecko, ist das? Ein blutiger Gecko. Ich hoff ja grad, dass da keine Brummer kommen. Also, do draußen geht grad die Wüste. Ein Goldgecko. Der war e bissel größer, hä? Wurscht, den kriegen wir schon klar. Bitte hin, oder? Geckofleisch. Friss ma. Der schmeckt schon. In der Semmel drin. Und der schmeckt genauso. Wobei, wo die Haut. Weil e bissel gefressen, gell? Großhornfleisch. Rein damit. Ein Gecko-Ei. Reinig. Ja und? Der hält wieder um. Hat der eine Bedeutung, wenn der da rumsteht? Vielleicht hat er was. Also die Geckos, kein Problem, gell? Gecko, geh rüber da. Da gibt die Kugeln. Was möchtest du von mir? Auf die Schnauze! Nicht das, dann kapiert das. Damit der Gecko da bleiben. Gibt hier Saures. Alter, Bleispritzen. Also schon langsam wieder zum Großwildjäger. Ich wollt ja grad wissen, was da drin ist. Radioactive? Mehr nicht, oder was? Ja, bitte, da drunten könnte Camp Golf sein, oder? Camp Golf. Wir müssen halt mehr da oben. Stimpacks. Ich hab 26 Stück. Wo haben die her? Zuletzt waren die immer Mangelware. So, was spricht die da draußen? Geckos? Keine. Da drum schön, eine Behausung. Gleich mal nachgeschaut, wenn du da bist. So eine Mine. Oder so. Steinbruch. Oh, Scheiße. Freunde, keine Geckos mehr. Die Krallen des Todes. Also, womit bin ich tot? Ich glaab, die Kleine hätt ich noch geschafft. Aber der Große war zu viel des Guten. Also do draußen, Todesgralgebiet. Do drum schee. Und wenn ich schleich? Dann mach ich do die weg. Wart emal. Meld dem Stealth Boy. Dann sieht mich keiner. Vielleicht haut des hin. Im Grunde möcht ich grad zu dieser beknackten Station. Dann werd ich schon zufrieden. Oh Gott, schau mal die so. Todesgral über Todesgralen. So steht er. Wir befinden uns auf der Straße. Also besonders weit war's nimmer. Is do gut zum Speichern? Ich glaab net. Was is des, Rudi? Siehst du was? Ich seh nix. Mehr do oben. Also, bumm, ich speich emal. Sehn ma schon, wenn's nach hinten losgeht. Ein Cazador, oh Gott, ein Brummer. Der hat mir gut gefällt. Aber die is alles hin. Und der blöde Bruder wird gleich kommen. Hey, du geiler Brummer. Die kennst du die Nummer. Na gut. Also, dort is er. Aber bin vergiftet. Was sagt, möcht er speichern? Ja, pass auf, ich hab doch mein Lasergewehr. Da bringen Energiewaffen eh was. Was is das? Nachtpirscher. Weg da. Eine Nachtpirscher brauch ich keinen. Brummer, geh da. Den vertrag ich auch noch. Energiewaffen. Ja, gut. Der wird nicht driffgehn und bist fertig. Der RCW-Laser. Hey, du Brummer. Weg mit dir. Freunde, ausgenockt. Ja gut, e Stickl hammer noch. Der kann ich noch umgehn, ja? Dann spar ich mir den Neger. Was sagst denn? Speichern? Speichert. Und da hammer, was hammer da? Gibt er Freunde oder Feinde? Da drüben gibt er auf jeden Fall Brummer. Aber da geh ich gar nicht um. Das Erste. Kumpel, schalt was frei. Erholungsgebiet, aha. Das is immer die Bude da. Bitter Springs. Hallihallo. Was is das für ein Ungeziefer? Eine Riesenratte. Hol die. Rattenproblem. Fähigkeit 50. Scheiße, hab ich nix. Bei 34. Dietrich und du. Plus 10. Um drei erhöht. Scheiße, Janik. Na gut. Draufgeschissen. Aber wohnen tut da keiner mehr, oder? Schaut nix aus. Also da vorn schaut's gut aus. Man müsst sich grad umgehn. Da sin die Brummen. Ich mag behaupten, mit e bissel Glück kumm ich um. Ja, ich seh do schun die Grillen. Da kumm ich genau richtig. Irgendwelche Minen? Mehr passen, gell? Die Ranger-Station Bravo. Angezeigt worden.